Sebelum lanjut, jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kalian mendapat notifikasi pertama video terbaru dari kami. Dan terima kasih buat yang sudah subscribe. Semoga kalian mendapat rezeki yang melimpah dan selalu diberkati oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Nyai wayan ngoyong Uduh cening pianak bapoi dewo. Yani ada tutur satu panwayan. Tekening men wayan ane bakal satu wayang bapo cening. Rekala ento ia memunyi kene bapan wayan. Men wayan. Sewireh pianake ia suba memunyi kau. Yani beli lakar luas mejanji ngajak dia imade. Nyai somah beline ngoyo malu nyai yumah di pondok menwayan. balik pamit nenek mangke Ringgalah kade mangkin beli gumanti ngelung surma pamit kapin menwayan. Ien alikang di sejeroning bahasa nasional. Cutat permisi anak kebuka beli teken menwayan. Wajang lunga kasegaro Tujuan beline sing adelen. Pang adinawang beli lakar mejalan luas ke pasisi. Akito menwayan. Nunes merato beli Duaning geginan beline mula tuah. Itu beli di segara. Meharia ngerereh rejeki. Utawi ngeruruh amerta. Akitu menwayan. mage wente suajawan idol Rikalan beli megae memancing. Itu dipasihi dumogi ledang ide yang widiwasa mapa ice rejeki ring dewek beli adi. Sangyang
di polikulam angin meredam. Antuk ledang suweje ide yang widewase dumogi beli poli ulam make yaga angin beli amerte ngiring ragan menwayan di pondok. Danu Javan maring jalan Di waune asa punike kawentenan papan wayan sane mangkin enten kaceritayan ring tengahing margi. sampun rawuh di posisi Tan pujimu geraris kaget sampun siden apak rawuh irika ring pasisin segarane. Bapan wayangan raris mungangan. Rikala punike cerita yang makadi bapan wayan raris ipun muah iri kering sampan ini. Sampane layu ditu Risampuni sidemungah bapan wayan ring sampane rare sampan punika memarga melayar iri kering toyan segarane. Tuan sangka Prapto Jikala punika raris tanpa sangkan kaget badai rawuh irika ring sampan bapan wayan ring segarane. Mangrangabus resin bapan wayan mapang segawon
Ikalaning badai prapto punika saning awinang ajerih manah hidup punika raris bapan wayan kala punika mepangsegan iwaki ring sampaning